Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit. En zonm 37 an sorti La Gogue i perdi son lavi dan en aksidan fatal. Sa i trwazyenm aksidan fatal ki rikorde sa lannen. Etidyan ek ansenyan dan domenn lagrikiltir pou byento swiv formasyon lo teknolozi modern ki zot kapab servi pour plante ouswa sonny zannimo. Liniversite Sesel i akeyir en group syantis, serser, reprezantan endistriyel e akademik sorti dan diferan pei pour diskite e donn lide lo resers ki'n fer lo lentelizans artifisyel, AI. Kominote Sri Lanka isi Sesel i mark 76yenm laniverser lendepandans zot pei dan en seremoni kot Sant Kominoter Anse Etoile. Plizyer artis lokal i ganny rekonpanse pandan Cable Tune Awards ki'n fer yer swar kot NSC Hall, Roche Caiman. Nou pas lo bann detay. En zonm 37 an ki reste La Gogue in perdi son lavi dan en aksidan ki'n arive Ile Perseverance granmaten. Dan en kominike, lapolis i dir, dapre rapor inisyal, sa viktim ti pe dray en transpor an sortan dan direksyon lavil pour al ver Perseverance, letan ki ti fer kolizyon avek en lot transpor ki ti sorti Perseverance pour al ver lavil zis an kitan ronpwen. An rezilta sa kolizyon, sa viktim ti'n pri dan son transpor kot i ti'n sibir dimal ase serye lo plizyer parti son lekor. En zofisye lapolis ti administre premye swen sir plas lo sa viktim avan remet li dan lanmen zofisye medikal e ti ganny sertifye mor sir plas par patolozis lapolis. En lanket in konmanse dan sa ka, an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz e sirkonstans otour sa lanmor. Sa i trwazyenm aksidan fatal ki rikorde sa lannen. E dan en kominike, lapolis in anonse ki gard lakot Sesel in ramas en lekor dan lanmer dan rezyon Carana Glacis. Sa apre ki lapolis ti'n ganny en rapor ta ozordi apremidi, me ziska prezan lapolis pa ankor kapab idantifye sa lekor. Eksper Malezyen ki'n fer resers e osi vizit bann lekol e departman lagrikiltir isi, in idantifye ki mannyer zot pou kapab asiste Sesel dan domenn lagrikiltir, e sa atraver formasyon ki zot anvi ofer lo kote teknolozi avek bann etidyan e ansenyan lagrikiltir. Swivan vizit ki konsey onorer Malezi e zofisye Liniversite Quest International Malezi in fer isi, zot in etabli en progranm lo lafason pour ed Sesel. Lamazorite bann fri ek legim osi ki lavyann ki nou servi isi i ganny enporte, e sa i anmenn en kou lo lekonomi pei. Pour ede redwir sa kou e annan ase prodwi pour lakantite demann ki annan, nou bezwen prodwi plis lokalman. Sa i enn parmi bann pwen ki Konsil Onorer Malezi e zofisye ki pe reprezant Liniversite Quest International Malezi i anvi adrese dan son diskisyon avek Sesel. As a tourist, as a person who come here, I stay in a hotel, I can see that there's a lot of, all these vegetables are not local. They're all imported. So we, as a university, we have a very strong biotech program. And since we have Seychelles students, as we talk to the minister, so why don't we train our students, Seychelles students, come back with us and help the nations? You know, this is part of education. Education is not to produce you with a certificate to look for a job. A student must be able to contribute to the society, to the nations. That's why, and I see that there is a great demand here because Seychelles is quite dependent on import. And I think you have leaderships who are very visionary and they took upon themselves to talk to us, and we discuss, and we think that with our discussion just now, I think this is the right direction. Resaman, in annan en rankont avek Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir e Lekol Lagrikiltir, SIA, kot zot in etabli en progranm lo fason pour ed Sesel. Zisteman, apre bann diskisyon, zot in dakor pour fer bann formasyon avek bann ansenyan e etidyan lagrikiltir lo fason prodwi an servan teknolozi. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, i dir par entrodwir nouvo teknolozi Sesel dan lagrikiltir pou anmenn bokou benefis. Pli i annan plis prodwi lokal, pri i kapab desann. Nou pe konsantre lo teknolozi hydroponics avek teknolozi tissue culture. E nou pou ganny bann training ladan. E nou pe fer plan pour ki by Me sa lannen, i annan training ki pou ganny fer Sesel pour bann zenn fermye ki dan lagrikiltir e ki anvi aprann sa teknolozi hydroponics. E nou annan bann zofisye resers e from lekol lagrikiltir ki pou form par sa bann training, akoz nou pou bezwen konman en training of trainers ki pou train bann lezot fermye ou bann lezot zenn ki pou anvi antre dan sa fason ki pou servi sa bann nouvo teknolozi. E apre nou koz bann exchange program, pou annan bann lekipman tou, savedir pou annan bann prototype ki zot pou anmennen avan, prototype setup for hydroponics, prototype setups for tissue culture. E zot pou montre nou ki mannyer servi tou sa la. E apre pou annan bann zenn fermye, osi bann teknisyen ki pou al laba, ki pou kontinyen servi bann teknolozi ki nou kapab servi isi Sesel. Akoz Sesel nou le antre dan sa bann nouvo teknolozi? I pa nouvo sitan, selman akoz nou pe promot sa teknolozi. Se ki, par egzanp, ou konnen Sesel, nou napa gran siperfisi pour plante, e bann fason ki ou kapab ogmant prodiksyon lagrikiltir, se ki an servan inovasyon, teknolozi avek lasyans. E sa i bann way forward, e sa menm sa ki nou pe ankouraze. Akoz nou pe ankouraz high-tech agriculture, setadir fertigasyon, hydroponics, vertical planting, container planting, any type of farming system ki ou fer avek teknolozi ek inovasyon, nou pe ankouraze Sesel pour ogmant prodiksyon. E vwala, bi nou meeting ozordi, se pour ki nou kapab anmenn sa bann teknolozi Sesel e fer lagrikiltir vin pli soutenab. Liniversite Sesel in sa semenn akeyir en group syantis, serser, reprezantan endistriyel e akademik sorti dan diferan pei pour diskit e donn lide lo resers ki'n konplete lo lentelizans artifisyel, AI. Sa konferans i fer toulezan e sa lannen se Liniversite Sesel ki'n organize. Dan en langaz senp, Artificial Intelligence, AI, i defini konman en teknolozi ki fer ki lentelizans i ganny entegre dan bann masin tel ki konpiter. Sa teknolozi pe pran lemonn sitan vit e pe menm ranplas plizyer fonksyon ki dimoun ti abitye fer. En lavansman modern ki pe ed bokou endividi ki pe aprann servi sa teknolozi pour rod fason travay pli eksepsyonnel. En resers fer par Dokter Mahendra Gooroochurn i montre divers fason ki lentelizans artifisyel i kapab anmenn benefis, sirtou avek sanzman klima. I have created a concept called circular home, which is very simple. See what I presented today. It has very simple measures, only three measures. One is energy, and one is water, and one is materials. Unfortunately, with climate change, we will have more and more hot temperatures inside offices and homes, and people who are more vulnerable, more poor, they can't do a lot. So they have to bear the situation in a way. So I have proposed very simple measures. If someone understands these measures, they can install very simple shading on the roof, because maximum heat goes through our roof. This is what research has shown. If they can just prevent the sun from shining on the roof, it's going to contribute a lot. Apard sa lasaler, Dokter Gooroochurn in osi rod en fason pli dirab pour konservasyon delo e anpese ki sistenm drenaz i bloke, sirtou ler i annan gro lapli. In terms of water, what I emphasized today was, unfortunately, when we are urbanizing, when we're creating more and more buildings, these buildings are made of concrete and they don't allow water to go in the ground anymore, whereas the natural pathway for water was in the ground. When it goes in the ground, it gets filtered. All your topsoil, your pesticide, your rubbish stays on top, and pure water goes in borehole to the sea. If you just send this water in drains, it's going to carry all the rubbish to the sea. So it's very common sense. When we are in primary school, we learn about the water cycle. But unfortunately, we should not just go for drains. Drains should be there in exceptional circumstances. We should encourage people at their home to find ways to capture rainwater, to use it for irrigating, for washing their cars. So we don't use potable water for this. And if they don't need the water, the water should go in the ground. Dwayen Fakilte Law e Devlopman Sosyal kot Liniversite Sesel, Dokter Justin Zelim, i dir ki en konferans sa nivo i pou aport bokou benefis pour Sesel, sirtou si sa ki pe montre i ganny pratike. I en konferans ki ganny organize par en lenstitisyon ki vreman popiler dan sa field ki pou fer avek teknolozi. E sa Lenstitisyon i apel Institute of Electrical and Electronics Engineers, e enn bann pli gran lenstitisyon dan lemonn ki promot inovasyon dan teknolozi. E ki Liniversite Sesel i war li ganny mete lo en platform mondyal parmi bann lezot liniversite, konman en lenstitisyon higher education ki kapab host en tel kalite konferans avek sitan kantite partisipan. E sa i lev nou valer konman en zenn liniversite ki pe al selebre 15 an sa lannen. Bann konferans koumsa, se ki nou sey rod solisyon pour bann problenm, bann challenges ki en pei i kapab rankontre. E se pour sa rezon ki nou vreman apresye sa prezantasyon ki'n ganny fer par nou koleg from Liniversite Moris, ki pe propoz serten solisyon pour nou pei, akoz nou osi nou parey Moris, nou en pti leta zil, nou annan preski menm difikilte ler nou pe koz klima. E isi dan Liniversite Sesel, nou annan en lenstiti resers, Blue Economy Research Institute, ki pou kapab lyez avek sa dokter, pou pran sa bann data, sa bann rekomandasyon, premyerman, pou analize, pou vwar ki mannyer prezan nou kapab advise gouvernman pou pran bann desizyon. Sa konferans ti konmans Zedi sa semenn dan en sesyon virtyel, e Vandredi ti fer kot theatre Liniversite Sesel depi 9 er bomaten ziska 6 er diswar. Apepre 200 Sri Lankais ti asiste en seremoni a lokazyon 76yenm laniverser lendepandans zot pei, e sa ti fer dan sant kominoter Anse Etoile. Pwen for sa seremoni ti moman fer monte paviyon Sri Lanka. Ti osi annan performans e degistasyon pla tradisyonnel sa pei. Apre, zot ti montre en dokimanter lo listwar Sri Lanka ki avan sa ti apel Ceylon, ler i ti ankor en koloni Britanik. Plizyer manm sa kominote ki okip pozisyon ase senior dan gouvernman ou sekter prive ti alim en pti labouzi pour mazin bann manm zot kominote ki'n kit zot. O Komiser Sri Lanka, Shrimal Wickramasinghe, i dir ki i fyer pour vwar kominote Sri Lankais isi Sesel pe kontinyen agrandi e i swete ki relasyon ant le de pei osi kontinyen agrandi. Good occasion to celebrate, to get the unity of the Sri Lankan community and also to spread the word to the Seychelles people also. And that's the main idea of it, to make sure that we have a close relationship, because the two countries are very close. Even recent, last week, when there was the pirate issue, the Seychelles Coast Guard helped to secure the release of the fishermen. So we are grateful for that. And also, we can build more, get closer to the Seychelles and the Sri Lankan community to build, because our workforce is increasing. So they had to get the exposure with the Seychelles people and to say, "We are there to assist you, help you, and we need your help also." Plizyer artis lokal in ganny rekonpanse pandan 11yenm edisyon Cable Tune Awards ki'n fer yer swar kot NSC Hall, Roche Caiman. Parmi bann kategori pour sa enn Cable Tune Awards, ti meyer nouvo artis, meyer artis zonm ek fanm, meyer kolaborasyon ek meyer album. Sa spektak ti sipoze fer lannen pase, le 9 Desanm, me avek leksplozyon CCCL ek inondasyon, sa spektak ti ganny anvoye pour yer swar. Jakim, Flip Toussaint, Molo e Mercenaire ti parmi en dizenn artis ki ti pe performe yer swar dan 11yenm edisyon Cable Tune Awards. E sa ki ti spesyal pour sa lannen, tou sa bann artis ki ti pe performe lo stage ti pe ganny zize. Sa dan en kategori spesyal. E se Julia ki ti ganyan pour son meyer performans parmi sa bann. Sa seremoni ti sipoze fer le 9 Desanm lannen pase, me avek leksplozyon le 7 Desanm ek linondasyon ti ganny anvoye pour pli tar. Sa Cable Tune Award li menm ti annan anviron 10 kategori. Sa i enkli meyer artis fanm, zonm, meyer nouvo artis, single, meyer album, meyer producer, artis ki'n vann plis. Konman pri, bann ganyan in ganny en trofe ek pri larzan. Meyer artis zonm in al pour Auspicious, ki pa ti prezan kot seremoni. Auspicious in ganny li en lot pri osi, e sa i pour meyer album. Menm si i pa ti prezan, i ti fer en video pour remersye son bann fans. E meyer fanm in al pour Tanya. Lo kote artis ki son sanson i vann pli byen, sa in al pour Daniel. Daniel in osi ganny pri pour top 10 lo Telesesel. Mon bezwen adres zot konman Seselwa. Mon a kontan dir zot en gro mersi, akoz Seselwa i en, sorry, nou bezwen dir, lamazorite Seselwa napa respe pour lanmizik kreol. So pour sa bann ki aste lanmizik kreol ki'n permet mwan ganny award Best Selling Artist, savedir zot in aste lanmizik kreol. So pour zot annan respe pour lanmizik kreol, annan respe pour artis lokal, fer en pe tapaz pour zot lekor, silvouple. Yes, sir. Pour bann nouvote dan lanmizik, meyer nouvo artis in al pour Milly Madness. Felisitasyon. Mersi bokou pour tou dimoun ki'n vot pour mwan. I really didn't expect this. Tiket pour asiste sa levennman ti kout 150 roupi e NSU Hall ti ranpli avek bann ki ti la, ki ti pe sante, danse avek bann artis. Zis pour fer rapel, bann artis dan sa Cable Tune Awards i bann ki anrezistre ek Cable Tune. E dimoun ti annan en dele letan pour vot pour zot meyer artis e producer. Tou sa bann award i pe fer, mon krwar i en nice inisyativ akoz Sesel napa, mon dir, napa respe dan lanmizik, napa lanmour, napa. So zot sa bann dimoun fer bann award pour reprezant nou, pour donn nou vizibilite, pour donn en pti something, en pti lakay fay, deza en keksoz akoz nou deza pa fer dan lanmizik, so akoz zot fer i en plus, so mersi bokou. Mon ti siport artis lokal. Sa lannen mon pa'n travay, mon vin deor. Sa lannen mon pa'n travay, ki mon vreman travay lo la pandan lannen ki'n pase, mon ganny en lannen pour travay lo, mon bezwen multitask, so akoz mon album mon pe travay lo la, mon bezwen annan de pti single la pare pour sa lannen. So mon annan bann mon ankor pe travay lo la, konman konstriksyon. Hopefully, Bondye pitye, lasante, nou a kapab large by lafen di mwan prosen. Definitivman en album ki'n fini konmans travay lo la, ki sipoze release early of this year. Selman mon pa pou donn zot dat yet, me selman i enn ki vreman bon, ki annan bann diferan stil lo la, akoz mon pa'n anvi, mon konnen pour ti lannen i annan en mark avek li, en mark kekfwa slow, en R&B style, me selman mon'n ladan dan sa enn ki la, mon'n evolye en pti pe. Mon'n vreman apresye, mon'n kontan ki mannyer zot in organize, artis in vreman ganny rekonnet, in vreman ganny zot valer, mon kapab dir. Mon santi mwan vreman konmsi mon apresye bokou, akoz i mon premye award show Sesel, e mon'n travay vreman dir, mon'n al Lagos pour mon record mon album ki pe al sorti dan 2 mwan. So mon vreman kontan, mon remersye tou bann dimoun ki'n vot pour mwan. Mon war Cable Tune Awards sa lannen i vreman, vreman bon. Sirtou since zot pa ti ankor fer pour en bon pe letan, nou war pour dir ki zot in met bokou dife, en ta, en ta performans, bann artis in sant vreman byen. Personnelman, premye fwa mon vin Cable Tune Awards. So, yeah, the set ti byen zoli, like, people, all, everybody was looking so nice, so, yeah. Performance ti very nice, mon kontan sa balance, sa bann diferan artis konmsi, like, ou war en ta diferan type of music, different, like, from female to male. So, yeah, it was very nice. Sa Cable Award Tune ti apre termin avek en after party. Mersi pour swiv nouvel.